Sili, bawang, kamatis, hiwain natin. Sili, bawang, kamatis, hilahin natin. Sili, bawang, kamatis, luya, hiwain natin. Sili, bawang, kamatis, luya, hiwain natin. Mag-ubin tayo ng talong. Mag-ubin tayo ng talong. Sibuyas, kamatis, luya, sili, bawang, talong, paminta, asin, itlog. Sibuyas, kamatis, sili, bawang, asin, paminta, talong, itlog, luya. Sibuyas, kamatis, luya, sili, bawang, asin, paminta. Sibuyas, kamatis, luya, bawang, sili, asin, paminta. Itlog, sibuyas, kamatis, luya, sili, bawang, asin, paminta, talong, mantika, plato, kawali, sandok. Katapos magluto, kailangan ay maghugas ng plato, pinaglutuan. Ayan o. Ito yung pinaka-importante sa lahat, kahit magaling ka magluto, kung hindi ka marunong maghugas ng plato, walang kwenta yan.